Евгения Бадмаева «Хүхюу фермэ» гэһэн наада зохёод, 3 жэлэй туршада мүрысөө эмхидхэжэ, үхибүүдые нааданай аргаар буряад хэлэндэ һургана. Габшагай һарын хэмжээндэ хотын 23 хүүгэдэй сэсэрлигүүдэй үхибүүд сугларжа, «Хүхюу фермэ» гэжэ шэрээгэй наадаар мүрысэбэ. Тус наадан хотын 111-дэхи хүүгэдэй «Дашенька» сэсэрлигтэ үнгэрбэ. Энэ нааданай хүсөөр үхибүүд үнгэнүүдые, тоонуудые, гэрэй амитадые һанажа абана. Эндэмнай гол геройнууд Баяр ба Аюна болоно. Баяр хүбүүмнай Аюна басагандаа айлшалжа ошоод, хуу үгэнүүдые һанажа абаха ёһотой. Тиигээд лэ тэрэ, юу, шэрээ наадан байна ха юм. Тиигээд тэбхэнсэгээ хаяад, хэды унанаб, тэрэ тэбхэнсэгээр ябана, хэлэнэ үхибүүд. Тиигээд ехэ үхибүүд дуратайгаар наададаг энэ наада. Юуниинь һонин гэхэдэ, бэлэнээр үхибүүд һанажа абана үгэнүүдые. Бэе бэеэ хуу шагнаад, дабтахадань шагнаад, тиигээд һанана. Тус наадан хотын болон уласай сэсэрлигүүдтэ ехэ хүгжэжэ байнхай. Үхибүүд тэрээндэ ехэ дуратай, һонирхоно, дүримынь булта һайн мэдэдэг болоо. Сүлөө сагтаа наадаха арга оложо, яһалхан түрилсэлдэнэ. Иимэ нааданууд үхибүүдтэ хэлэн хүгжөөнэ, буряад хэлэн хүгжөөнэ, эжы абанар баһа һонирхол татана, тиигээд гэртээ хөөрэлдэжэ эхилнэ, иимэ баһа шэрээ дээрэ наадаха наадаар гэжэ һананаб. Тиигээд ондоо хүүгэдэй сэсэрлигтэ ерээд ябахадаа, үхибүүд ехээр хүхинэ, тиигээд лэ баһа һонирхол татажа. Энэ нааданда үхибүүдэй дэмжэлсэхэеэ түрэлхидэнь мүн лэ ярилсаа. Ехэ һонирхолтой, наадаха дуратай, хуу тэрэ үнгэ, тоо, шуу юм лэ, амитадые хуу мэдэхэ болоо буряадаар. Буряад хэлэмнай муушаг, тиигээд мүнөө буряад хэлээ үзэжэ, энэ наадан наадажа, буряад хэлээ заа зуу мэдэдэг болоо. «Хүхюу фермэ» наадан багашуулда зорюулагдаһан наадан, харин буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ бага бэшэ нүлөө үзүүлнэ. Тус мүрысөө эмхидхэгшэд хожомоо энэ наада уласай хэмжээндэ гаргаха түсэбтэй. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.